Yes, hello guys, maging buntag. So nagkabo og tubig para inom namo. Nako diri karon sa tuong. So mo na mag-inom na sa tubig diri guys. Para siya. So far bugnaw unya kumabutang ka og soft drink or beer dire. So within 5 minutes bugnaw na ang imuhang beer, no? Sobrang tubig guys, oh. So permit ko siya mag-agas. So limpyo kayo ni bugnaw, no? Natural nga tubig, way halo nga chemical. So mo na pasong diri guys, manong pasong labhanan kaliguanan, no? So dapat yung tangke guys, oh. Siya yung tangke. So kanin siya guys is so far letter F dyan. So far limpyo niya, bugnaw, dili siya mineral. Lami maguning tubig guys nga wala maluto sa chemical, kay dili mawala ang dili mawala ang oxygen, no, sa tubig. So dire gid mi kaimnanan, wala may namayot og mineral. Dire gid mi nagkabo, no. Magmotor, nag-helmet ko gumikan kay namagod din na nabutang ang checkpoint gid guys. Gianan gid namo. So bawal dili mag-helmet, bawal sad dili magsapatos or mag-crocs, no. Bawal dili mag-crocs o magsapatos, bawal po dili mag-helmet. So mao na nga nag-helmet ko nga nagkabo na kapos ito ka ng tang kasi nagot ay idala nga galon, no? So limpyo ang tubig, dako kinig katabang diri sa barangay Silanga nga katong dili mahilig og mga mineral o katong walay gripo sa ilaha or faucet. Dako kinig katabang, no? Kay gumikan libre, way bayad kaning tubiga. Kung naalay mga ginagmay nga ayuhonon, so maybe magtampo-tampo, no? Muna siya ang dire sa barangay Silanga, Tanggol City. So lami kaayo, bugnaw kaayo, sama kabugnaw sa imuhang uyab, nga gibiyaan ka, no? Inunana kabugnaw mga guys. So mauto nga kung nasakitan mo, hala inom lang og tubig nga bugnaw o pagkabo lang mo dire, kay mawala jud ang imuhang kay mawala jud imuhang problema kung imong iinom sa tubig nga pinakabugnaw kaayo, no? So mao ra to guys, og maayong buntag, bye bye.